kaba, taki mi nanga yu a de wan switi momenti fu de ala leisi baka fesi a troon fu Masra. Te mi nanga yu de fesi a troon fu Masra, dan yu sabi taki mi nanga yu na piki wi e piki, èn na spaar wi e spaar drape, lobiwan. Amen, lobiwan. Mi nanga yu e spaar fu a yeye libi fu mi nanga yu kan de op peil. Efu mi nanga yu de fesi Masra, èn dan wi e opo wisrefi, wi e gi wisrefi volledig na Masra, lobiwan, dan wan yeye gro de. Masra, mi e taki yu grantangi fu a momenti disi. Teki abra na mi sten. Teki abra na mi tongo. Meki a yeye fu yu du en wroko a momenti disi. Mi e aksi yu pardon. Reinig mi innerlijke, Papa. Èn meki mi kan knapu rein en heilig fesi a troon fu yu. Omdat Gado, na yu mu kisi bigi nen. A ini Yesus nen. Haleluya. Glori gi yu santa nen. Lobiwan, tide mi kon bemoedig yu. Èn na wan vraag gi yu ook tu. Èn na wan huiswerk gi mi nanga yu. Lobiwan. Lobiwan, yu sabi, mi nanga yu ala dei wi e log in kon na ini a meeting. Ala dei mi nanga yu e go fesi Masra na ini un oso, a de wrokope, na gemeente, of na wan huisbiktongroep, of na konmakandra pe yu nanga yu ososma e de. Lobiwan, na omeni leisi yu e du en fu kan kon èn suku Gado fesi. Ma lobiwan, a yari de fu tapu, tide un de ini a mun oktober. Un abi ete tu mun dan a yari tapu. Lobiwan, dan mi nanga yu, ini oktober, dan mi abi en taki, mi e hori mi stil. Ini san, ini, oké, Gado, mi gro ini a yari disi. Gado, san mi du gi yu a yari disi? Of Gado, fa mi ben e tyari misrefi na ini a yari disi? Of Gado, san mi du na ini den meeting? San mi beteken gi yu na ini den konmakandra? San mi du? Lobiwan, tide mi wani taki nanga unu abra a yeye gro fu mi nanga yu. Ini a yeye gro, lobiwan, als thema, dan lobiwan, dan mi nanga yu, un mus evalueer ala yari. Dus te yu luku, a no ala yari te eind fu a yari, ma ala dei te mi nanga yu sidon, un kaba, a dei e tapu, dan mi nanga yu mus evalueer un libi, un yeye libi. Evalueer wani taki wi e onderzoek unsrefi. Te wi e onderzoek, dus als het ware wi e scan wisrefi, un tyari unsrefi go gi Gado fu a meki wan röntgenfoto. Dan yu sabi, ini wan röntgenfoto, wan algemene check-up, dan yu sabi dan ala sani, te yu pusu a sma go na ini a MRI scan, dan yu sabi dan ala sani den e si na ini yu skin. So owktu ini a yeye libi, mi nanga yu abi fu poti unsrefi gi Gado, fu Gado onderzoek mi nanga yu. Èn te a o onderzoek mi nanga yu, dati wani taki mi nanga yu mus evalueer un yeye libi. Geregeld un mus e evalueer gi unsrefi. A de noodzakelijk, a de heel belangrijk, lobiwan. Fu sabi taki, fu sanede meki ala dei mi e kon na ini a platform. Fu sanede meki tide mi e kon bemoedig yu. Fu sanede meki tamara mi o singi gi Masra gezamenlijk nanga unu. Lobiwan, a mu de fu wan doel. Gado mus de tevreden nanga mi. Gado mus tevreden nanga unu, lobiwan. Omdati ini a aladei libi, lobiwan, mi lobi taigi unu taki ini a aladei libi, mi nanga yu mus de kabakaba. Èn mi nanga yu, un mus evalueer, un mus toets unsrefi, un mus onderzoek a bribi libi fu mi nanga yu. Want lobiwan, mi wani sabi efu a meeting di wi e kon ini, a konmakandra di wi e kon ini ala dei dya, efu ala sani a de wan gewoonte gi mi nanga yu, efu a de wan traditie, efu a kon tron wan traditie, lobiwan, a de belangrijk, lobiwan. Wi e go geestelijk vooruit? Of fa mi nanga yu sabi taki un gro na ini a yeye? Amen, lobiwan. Omdat, lobiwan, di mi go leisi na ini 2 Korinte 13 drape, vers 5. Drape Paulus e taki en so moi. Drape Paulus e taigi mi nanga yu taki un onderzoek unsrefi. A no taki a bun moro unu, a betre moro unu. Nee, of mi betre moro yu, dan mi e kon taigi yu a sani disi taki, omdat mi si wan minpunt of mi si wan pluspunt na yu, dan mi e kon taigi yu a sani tide bakanina taki, sisa, brada, yu mu go onderzoek yu yeye libi. Nee, omdat a de heel belangrijk gi mi nanga yu. Lobiwan, omdat a yari e tapu, san mi nanga yu du gi Masra? Fa un tyari unsrefi? Lobiwan. Omdat mi nanga yu, ala dei mi nanga yu, un mus e gro. Paulus taki drape na ini 2 Korinte 13 vers 5 drape. Vrienden, jullie moeten nu eens kritisch naar jezelf kijken. Stel jezelf deze vraag: leef ik echt? Leef ik echt als een gelovige? Jullie zijn er toch zeker van dat Jezus Christus in jullie allemaal aanwezig is? Nou, hij is beslist niet aanwezig in degenen die niet als gelovigen leven. Lobiwan, efu mi nanga yu abi a yeye fu Masra, èn efu mi nanga yu abi a yeye, lobiwan, dan mi nanga yu mus man toetsi unsrefi, dan ala dei mi nanga yu e kon de moro alert. A ernstigheid e kon moro na ini a dini libi fu mi nanga yu, omdat wi e evalueer. Oké, Masra, tide a dei tapu. Fa mi pasa a dei gi yu, Masra? San mi du gi yu na ini a dei? Lobiwan, dan di mi go leisi a tekst disi, dan mi puru twee, vier, mi puru siksi punten eruit. Omdat a hori mi ook tu bezig taki, ma sanede meki na a wortu disi mi mu kisi? Ma dan san psa dan? Want dan mi e bigin aksi misrefi. Lobiwan, dan mi feni siksi punten. Punt 1, fa mi nanga yu e go nanga trawan om. Fa mi nanga yu e go na ini a platform di un de ini. Fa un e go nanga den taawan di de ini a groep. Fa un e go nanga makandra om. Of fa wi e go na dorosei ook tu, want a no te un de ini a platform wawan, ma te un kmoto eruit. Fa un opstelling de tegen trawan. A sani dati e hori wi bezig. Oké, tide mi ben de ini a meeting, a ben machtig, a preiki ben bun. So mi log in, dus dan san mi o du nanga en, san mi du nanga en, mi prati en nanga trawan, of mi hori en fu misrefi. Mi share en te pastor Eris prati a link kon baka. Fu den wan di no ben de ini, fu un ben kan go baka terug. Of san yu ben mis, omdat, lobiwan, a de belangrijk fu go arki baka na den preiki, lobiwan. A no te un de so gezamenlijk nomo, ma te yu teki en, dan yu go leisi en rustig yu wan baka. Lobiwan, dan yu e firi èn mi sabi taki yu e kisi wan sani extra bij. Dan mi nanga yu, a ini un yeye libi, dan un e gro moro. Daarom meki apostel Paulus taigi un taki un mus man de kritisch, un mus de eerlijk tegen unsrefi. Te un de eerlijk tegen unsrefi taki, ei, fa mi de ini a grupa, fa mi e tyari misrefi ini a grupa, fa mi e presenteer misrefi, fa mi e sori taki Mirna de na ini a grupa, fa den trawan di de ini a grupa, fa den e si zuster Mirna. Zuster Mirna e kon nomo fu kon bemoedig unu, ma ini en libi. What about dape? Omdati yu no e si zuster Mirna en libi, ma Gado e si mi libi. Kande fa mi e preiki dyaso nownow de, a no a nut na Gado ai. Omdati kande mi no de tapu a presi. Dati wani taki dan mi mus evalueer misrefi, mi mus onderzoek misrefi. Na Gado wawan kan sori mi taki Mirna, mi dochter, a fasi fa yu e tyari yusrefi drape, a no de correct. Daarom meki a bun taki mi nanga yu, un mus e toets unsrefi. Lobiwan, punt 2, fa mi of yu e taki nanga trawan. Fa mi nanga yu e fermaan wan trawan. Fa wi o taigi wan trawan taki, luku, mi tyari a wortu kon gi yu, yu mus teki en yere. Yu mus arki san mi taki, want mi e dini Gado bun, mi de bun, mi correct na ini a dini. Yu fowtu, dus sisa, yu fowtu yere. Of yu kon na mi èn yu taigi mi yu probleem. Of kande libi fu yu probleem, ma mi kon na yu oso, dan yu gi mi nyan, yu bidi mi nyan aan, mi nyan. Dan now di mi kba nyan, mi waka gwe, ne mi go na broeder X of zuster A, ne mi go dape, ne mi taki sisa, so neti dya mi ben go na broeder Fabrice, a gi mi nyan, bun, a nyan no ben switi yere. Fa mi nanga yu e tyari unsrefi leki gelovige. Terwijl mi nyan a nyan yere. Mi nyan a nyan. Ma mi e go taigi den trawan dape taki a nyan no ben switi. Ma mi nyan a nyan, di mi ben e nyan en. Efu a no ben switi, dan mi no ben mus nyan en toch. Of winsi a no ben switi srefi, nyan en tapu yu mofo. Libi en gi yu wawan. Of go na a trawan, dan yu taigi en taki tide mi nanga yu o fellowship. Kon un bori wan sani gezamenlijk. Dan efu a no sa, yu denki taki a no sabi bori, dan yu e kon, dan yu e bigin yu nanga en samen e bori a dei dati. Taki ei, ma wi o du so, wi o du so, wi o du so. Amen, lobiwan. Dan te mi nanga yu, un du en so, dan yu e leri a trawan fa a mu bori. Yu e leri en san mankeri ini a patu. Ma yu no o go taki en taki baya a no ben switi of san. Nei. Fa mi nanga yu, fa wi e taki tegenover trawan. Fa wi e tyari unsrefi, fa mi opstelling de. Te pastor Ernst o taigi mi, zuster Mirna, a hii wiki dya, mi poti go even in a rust gi mi. Dan mi o piki en, fa mi o piki en. Of mi o kon krutu gi wan trawan dape baka. Ma a de Gado, lobiwan. Kon un evalueer, kon un toets unsrefi. Punt 3, lobiwan. Omeni ten mi nanga yu e besteed nanga begi, nanga leisi a wortu? Omeni ten? Omeni ten wi e gi Gado? Omeni ten wi e du dati? 4, fa Gado e denki abra mi nanga yu. Fa Gado e si mi. Fa a e si a yeye libi fu mi. Fa mi sidon e preiki, e bemoedig un dya. Fa Gado e si en. Fa Gado e si mi tegenover. A mindset dati mus meki, lobiwan. En punt 5, mi nanga yu, un meki wan bewuste keus fu un wroko gi Gado. Èn fu un wroko ook tu na ini a yeye libi fu mi, omdat mi mu gro. Mi no mus de a sem moro. A yari e tapu. On langa mi de ini a meeting disi? San mi e du na ini a meeting disi? Leki fa mi taki mi de leki wan wrokoman. San mi du na ini a grupa? On fara mi pusu a grupa disi go? San na mi bijdrage di mi lever na tra bribiwan? Mi nanga yu, un meki a beste keus. A mindset mus meki, lobiwan. A mind fu mi nanga yu mus made up. Lobiwan, dan punt 6, a laatste wan dape. San na mi nanga yu interesse? Ini san wi e de geïnteresseerd? Te dei opo, ini san mi nanga yu e de geïnteresseerd? San un denki fu du? Want yu sabi, Prediker taki, na ini Prediker drape. Alles heeft zijn tijd. Ala sani abi en ten. Yu abi fu hati takru prakseri. Yu mu hati sondu, lobiwan. Yu mu du san Masra taki yu mu du fu libi, lobiwan. Yu meki a muiti. Omdat mi nanga yu, ala Gado dei baka mi nanga yu, un e sondu. Mi no sabi fu yu, ma mi sabi fu mi. Dan te mi go sribi, dan mi e taki: Gado, san mi du fowtu tide baka? Ma ini maand oktober dan mi e du wan bigi algemene check-up. Mi e evalueer misrefi. Fu taki: Masra, ini mun oktober, want mi e feryari na ini maand oktober, woensdag san mi ben feryari. Lobiwan, dan oktober e de derde, na de laatste kwartaal fu a yari. Dan mi e evalueer fu taki san mi du gi Gado, san mi du nanga trawan, fa mi pusu a trawan, fa mi bemoedig wan trawan, fa mi yepi wan trawan di no abi en moro bun moro mi. San mi du na ini a gemeente, mi sidon e bron bangi. Mi sidon leki reserve nomo na ini a meeting grupu. San un de ini dya fu pastor Ernst taki te wan sama no man, dan yu pusu mi go. Nee. Mi nanga yu, meki Gado meki wan algemene check-up foto gi mi nanga yu, lobiwan. Na ini a yeye. Omdat mi nanga yu, un abi en fanowdu. Ala yari, ala Gado dei baka, mi nanga yu mus evalueer na ini a yeye, gro. Un mu gro, lobiwan. A no zomaar un e teki un ten, lobiwan. Èn dan un e kon, pastor Ernst e libi en sani san a mu du. Ma efu na trawan den ben sa abi den tra sani san den mu du tu. Ma den e kon èn dan den e bemoedig unu. Ma lobiwan, san un e du nanga en? Te den bemoedig unu. Trawan den no e luku a preiki srefi di pastor e poti kon. Kon te mi ook e skepi en yere. Terwijl mi nanga yu na huiswerk un abi. Taki un e kisi a preiki baka fu un go teki en, arki en, prati en, na so yu e yepi prati a evangelie fu Gado. Omdat tegenwoordig efu yu no man go na strati moro, lobiwan. Wan ten e kon san yu no man go na strati. Dan un abi a internet fu san yu abi. Want dan yu e share a link. Prati a preiki gi trawan. Taki arki san Gado e du. Mi no sabi san Gado wani du gi yu na ini yu libi. Ma arki disi, disi na a cadeau san mi kan gi yu. Disi na wan blesi san mi kan gi yu. Omdat lobiwan, mi nanga yu, na daarom meki Gado du dati. Gado kari mi nanga yu. Fu power wan trawan, fu bemoedig wan trawan, yepi wan trawan puru, kande a ben de ini wan nowtu, wan benowtu san a ben de, èn a no ben sabi no way out. Èn dan efu mi nanga yu un teki a link, dan un e hori en gi unsrefi nomo, want dan mi e breiti, mi e denki, ah, ma mi e go arki en baka, ai, a switi, ma mi no e prati en. A switi gi mi wan. Nee, meki trawan yere a switi ook tu. Lobiwan. Dan a vraag e kon now. Gi mi, gi yu, nanga ibriwan di e arki. Sortu sen a abi fu un kon makandra, fu un singi, un taki, abra a wortu, un begi, efu un no e denki fu gro, efu un no e denki fu verander. Dan sortu sen a abi, lobiwan, fu kon na ini a meeting, fu bemoedig, fu singi, fu kari na Masra. Un e kari, un e kari, ma mi no e kenki mi libi. Mi no e meki Masra onderzoek mi libi fu sori mi den minpunten ini mi libi, den san mi mu libi na baka. Lobiwan, a doro yuru, bifo a yari tapu, mi nanga yu un puru den owru susu, puru a owru mantel, den olo olo mantel, omdat den lai nanga olo. Dan a doro yuru now fosi a mun abra, meki mi nanga yu a ini december na feestmun. Dan meki mi nanga yu weri wan nyun mantel, meki un weri wan nyun susu, lobiwan, fu kan go, fu kan de klari klari, fu kan abra go na ini wan nyun yari, wan nyun seizoen mu broko kon na ini mi nanga yu libi. Mi nanga yu un mu de kabakaba. San mi mu fika, meki mi fika. taki Gado yepi mi. Meki mi libi san mi mus libi. Omdat mi sabi taki ya. Lobiwan, di mi kisi a wortu, dan a sani hori mi bezig. Omdat mi sabi taki mi abi mi worsteling ete. Mi abi san mi mu libi ete na baka. Èn of dati, efu fa Masra e taki nanga mi, dan efu mi no e werk eraan, dan lobiwan, dan a no abi niks na ini Gado ai, tak' mi e kon sidon èn mi e kon bemoedig yu, mi e kon èn wi e singi makandra, wi e kon èn wi e begi, dan na sin, lobiwan. Dan mi e tan a sem nomo. Dan a no de warti na ini Gado ai. Dus lobiwan, mi wani bemoedig yu taki focus. Focus na Gado. Na ini Prediker drape, Prediker 3 vers 1, drape Masra e taki en so moi. Er is voor alles in het leven een geschikte tijd. Lobiwan, wan geschikte tijd de. Wan geschikte momenti de na ini a yeye libi fu mi nanga yu. A ini Gado, a ten dati Gado no abi ten gi taki mi o bepaal san mi o du tide. Omdat lobiwan, ala den dei disi mi kon si taki, hei, un de afhankelijk ini ala san wi e du, mi nanga yu e de du, un de afhankelijk fu Gado. Sondro Gado, mi nanga yu, un no de noti. Dus di mi leisi Prediker drape, yu kan leisi a heri pisi dati, Prediker 3, leisi en fu yusrefi, lobiwan. Èn aksi Masra, meki a sori san a wani sori drape. Na ini Prediker 3, vanaf 1 kon miti 8 dape, lobiwan. Ala sani abi en ten. Dan efu Gado teki a ten nownow de puru, lobiwan, san o psa nanga mi? Mi no kaba ete o. Mi no saka poti ete san mi mus saka poti helemaal ini mi libi fu kan tnapu fesi a aangezicht fu Gado. Bika tide mi e du en. Mi breiti, tide mi no abi no wan minpunt, ma fa waka nanga tamara? Fa waka nanga tra yari? Fa waka nanga tra mun? Dus ala leisi baka mi mus e check, wan algemene check-up mi mus du na ini mi yeye libi, omdat mi mus gro. Mi nanga yu, un mus gro. A no mus de zomaar taki wi e kon na ini a meeting, ma niks no e happen. Amen, lobiwan. Dus mi nanga yu, mi wani gi dri sani. Eén, focus. Concentreer yu tapu a wani fu Gado. Dri, saka poti san Gado wani yu mu saka poti. Lusu trowe san yu mu lusu trowe. Broko kmoto pe yu mu broko kmoto. Abra kmoto na a broki tapu dape, subi teke wan bergi, of saka kmoto fu a wan bergi go miti na a tra bergi. Èn dri, weri wan nyun mantel, weri wan nyun susu, èn teki wan zwaard di Gado wani gi yu, fu yu kan go na ini a yeye libi fu yu, fu yu kan koti puru nanga a zwaard san yu mu koti puru a ini yu libi, san e kon fu miti yu, dati yu e koti puru, ma dan yu e go straight to the point, yu e go, want yu e focus na tapu Gado, yu e proberi fu saka poti, èn dan yu e gro, yu e gro, yu e gro, yu e gro, lobiwan. Amen. Yu e gro. Gefeliciteerd. Mi si taki zuster Yves no gro, man. Mi si baala Fabrice no de a sem moro, man. Pastor Eris, mi si wan tra kenki na ini en libi. Ei, a sisa di kon bemoedig dyaso esde, mi tesi wan tra sani of mi si wan tra sani na ini a yeye san Gado sori mi, omdat mi nanga yu, lobiwan, un mus man si sani trutru na ini a yeye. Èn un man beweigi fu sabi taki, ei, disi na a yeye fu Gado of disi na a takru yeye e kon. Omdat, lobiwan, Satan e gi mi nanga yu sani o. Gado e blesi, Satan no e blesi o. Ma Satan e gi yu sani, a e verbloem en. Maar te a o gi yu, yu sabi san a gi yu? Fa yu o sabi tak' na Satan gi mi disi, of na Gado gi mi disi, efu disi na wan blesi, of disi na kmoto fu Satan? Fa mi nanga yu o sabi? Te mi nanga yu de tapu a presi, èn wi e focus, èn a yeye libi fu mi nanga yu e gro, dan wi o bigin si sani tra fasi, wi o bigin redeneri tra fasi, wi o taki tra fasi owktu. Amen, lobiwan. Èn als laatste, lobiwan, 1 Petrus 4 vers 7 drape. Drape. Petrus e taki en so mooi. Apostel Petrus e taki en so mooi. Alles loopt op zijn einde. Wees daarom kalm en nuchter. Anders kunt u niet bidden. Mi o leisi en na ini a Het-Boekvertaling. Drape Petrus taki en so mooi. Wees dienaren van elkaar. Het einde van de wereld is dichtbij. Wees dus daar verstandig en denk na over wat je doet. Dan kun je tot God bidden. Het allerbelangrijkste is nu dat jullie veel van elkaar houden, want door liefde kun je elkaar veel fouten vergeven. Amen, lobiwan. Dus lobiwan, mi nanga yu, un mus kon de verstandig. Te den situatie e kon, te a trobi e kon, san yu o du? Mi nanga yu, un mus abi fu de focus na tapu Gado. Èn te yu o de focus, lobiwan, dan te a strei o kon, dan mi nanga yu o de verstandig, wi o gebruik wijsheid toch. Dan wi o de kalm, wi o de pii fu luku fa yu kan pasa a situatie. Fa yu kan feti a feti disi. Of fa yu o reageer te a trawan kon fu kon hoigri nanga yu. Fa yu o reageer of te a trawan kon fu kon feti nanga yu. Omdati yu poti yu focus na Gado. Dan lobiwan, dan mi nanga yu, wi o man begi. Ma efu yu de a bruya, yu no e focus, yu no e saka poti, yu no e corrigeer yusrefi, yu no e onderzoek yusrefi, yu no e meki wan röntgenfoto fu yusrefi. Lobiwan, dan abi dei san yu no o man begi, nei. Dan san mi o du? Pastor Eris, yepi mi begi, mi no man begi, yere. Disi dati, mi bruya, mi no man begi. Nei, zuster Mirna, yu man begi. Focus na Gado. Te yu focus na Gado, dan yu o man begi ya. Saka poti san yu mus saka poti ini yu libi, zuster Mirna. Fu a leti, a yeye fu Gado di de ini mi nanga yu, a mus schijn, a leti fu Masra na ini mi nanga yu. Dan te a leti dati e schijn, dan lobiwan, a hebi di mi ben abi, a problem di mi ben abi, a e worden verlicht. Want a leti kon leki fa kon Masra taki, het zij licht na a grontapu, fa a ben de woest. Dungru pii. Mi nanga yu e abi dungru momenti owktu a ini mi libi. Fa, doro den sondu, den sani di mi no wani saka poti. Dan a e dungru, mi no e man begi. A ten neti mi dyompo didon, mi taki, ah, tide mi no o kon ini a miti yere, mi o go didon luku wan Afrikan film fu mi. Mi o go luku wan love story. Of mi o go luku wan program fu mi san mi gwenti luku, den seri seri. Dan natuurlijk mi no o begi moro toch. Dan te Satan kon, dan Satan e seni den mannetjes fu en kon. Dan a e naki mi towe. Ya, mi o fadon ya, mi o kaya, mi o kisi wan kofu. A ten mi o kisi wan kofu, dan mi o bari, oho Gadu, san pasa, san a disi? Terwijl lobiwan, te mi knapu leki wan dyadya uma, wan dyadya man, dan mi e begi, mi e focus, mi e puu san mi mu puu uit mi libi. Lobiwan, dan te a feyanti e kon, dan Gado e meke mi alert. Dan mi e man opo knapu, dan yu e man begi. Te vaste kari kon fu vaste, dan yu e man vaste. Yu e man libi yusrefi volledig gi Gado. Omdati yu saka poti san yu ben mus saka poti. Yu ruim op ini yu libi. Dus lobiwan, mi wani gi leki wan huiswerk. A yari no tapu ete. Efu yu no ben du ete, go evalueer yusrefi. Ala den sani di mi taki ya. Desnoods efu yu no onthoud en, te pastor Eros o prati a link kon baka, a video kon baka, Go arki en baka, lobiwan. Meki en de wan huiswerk gi mi nanga yu den dei disi, lobiwan, omdat grontapu e kon moro kwaad. Èn efu mi nanga yu un no e evalueer, un no e suku fu meki muiti, dan lobiwan, mi nanga yu abi wan bun bigi problem. Pina o naki mi nanga yu, un no man nyan, un no man dringi, un o bruya. Omdat a grontapu e kaba. Dei fu dei a e kaba, lobiwan. Dus mi nanga yu tide, san un yere, un teki en leki wan huiswerk. Knapu stil na ini yu binnenkamer. Te un o kmoto uit a meeting disi tide, te un kaba begi, no dyompo go feti didon. Ma teki wan momenti nanga Gado yu wan. Dan yu sidon pii, dan yu taki: Gadu, dya mi de. Onderzoek mi. Meki wan algemene check-up gi mi tide, Gado. Bika mi wani sabi tide, mi yere, ma mi wani sabi. Meki mi gro. Mi wani gro. Bifo a yari dya tapu, mi wani si wan gro, Gado, fu yu a ini mi libi. Bifo a yari tapu, Gado, mi wani puru a mantel di priti priti, di verlep, di no man bescherm mi moro, ma mi wani weri wan mantel san e bescherm mi, san e kibri mi doro a anu fu Gado, dati Gado klei mi nanga yu nanga wan nyun wapenrusting, leki fa Efese 6 drape taki en. Teki en, ala dei mi nanga yu, un mus e bekleed unu nanga wapenrusting. Omdat mi nanga yu, un no sabi fa a dei e kai kon miti unu. Un no sabi fa a dei e tapu. Te un si a opo, ma un no sabi fa a e tapu. A de Gado wawan. Daarom meki mi nanga yu, un bekleed unu nanga wapenrusting. Mi sabi tak' mi taki nanga wan sma tide bakadina. Tide neti nanga misrefi. A de huiswerk gi mi. Omdat te a problem e kon, te den pikin fu un e meki un e atibron. Fa mi opstelling e de a ini osu. Mi e kai miseefi uma fu Gado. Ma fa den pikin fu mi e si mi, mi e rigeri nanga den enke wan torku te mi ati bon. Mi e taki, hè? Mama, na yu? Dan fa efu mi e rigeri nanga den leki wan torku, pasa wan torku srefi, dan fa den pikin o waka na mi baka? Mi mus de wan voorbeeld gi den pikin. Mi mus de wan voorbeeld gi trawan. Omdat trawan mus kon sabi Gado. Te den e si mi, den mu man si taki, hei, zuster Mirna, of mevrouw Mirna, fa yu e libi so, dan mi man taigi en taki na Gado mi e dini. Dan a angri mus man kon na ini en taki mi wani kon sabi a Gado di yu e dini. Lobiwan, ete wan tron. Kon un du wan algemene check-up. Kon un evalueer. Yu e taki en nanga wan moi wortu. Evalueer. Kon un du wan algemene check-up na ini un yeye libi. Sorry. Fa mi de na ini Gado ai? Fa Gado e si Mirna? Dati no belangrijk so fa trawan e si yu, ma fa Gado srefi e si mi. Dati na a belangrijk wan, lobiwan. Un no mus e kon log in kon zomaar, ma un mus log in kon nanga wan doel. Un mus abi wan visie. Bika wi alamala na wrokoman na a grontapu disi gi Papa Yahweh. Lobiwan, disi mi ben wani prati nanga unu. Meki Gado blesi unu. Meki Gado de nanga unu èn meki Gado evalueer unu. Masra, da momenti disi, Gado, mi e begi, Papa Yahweh, èn mi e kari na yu da momenti disi, Gado. Omdat, Gado, na yu na Gado di kan meki wan röntgenfoto fu wi yeye libi. Na yu na Gado di kan meki wan algemene check-up. Na yu na Gado di kan evalueer wi libi, Papa. No wan trawan kan du en moro leki yu. Tide neti, tide bakadina, mi e langa ibriwan den arki, Papa, na fesi a troon fu yu, Gado. Dati, Gado, yu e go nanga yu anu now na ini den yeye libi, Papa. Here, dan yu e miti nanga den ati, Papa. Here, blasi yu libi bloko na ini den, Papa. Du wan algemene check-up, Gado. Here, mi e begi meki a faya fu yu leti na ini ibriwan, Papa. Na ini mi, Papa. Here, meki da wani fu yu leti kon, Papa. Teki abra bifo a yari dya tapu, Gado. Dati, Gado, ala den dumun disi di libi ete, dati wi sa evalueer, Papa. Èn Papa, wi sa saka poti, Papa. Here, wi sa focus, Papa, èn wi sa teki da mantel fu yu, Papa, di yu wani weri gi wi, Papa. Wi sa opo èn waka leki fa yu wani, Papa. Here, wi e begi dati yu e yepi ibriwan, Papa. Bika son leisi a e tranga fu saka son sani poti. Wan sani di yu lobi, wan karaktereigenschap, Gado. Here, ala san wi abi di no bun na ini yu ai, wi e begi, wi e smeki yu tide, dati yu e puru gi wi, Papa. Here, meki wi langa wisrefi gi yu totaal, Papa. Here, meki yu wani pasa na ini a nen fu Kownu Yesus. Here, disi mi de begi na yu, bika Gado, na yu na Gado, Papa. Fu yu nen kisi glori, Papa. O Masra Gado, no libi unu gi a feyanti moro. Papa, no meki da feyanti kon èn bepaal gi wi moro. Papa, efu wi de wan sma di e taki sma sani, Papa, puru a roddel uit wi ati, Papa. Here, efu wi de wan sma di ben lobi e luku trawan, taki trawan, mi betre moro trawan, Gado. Here, mi e begi, Papa. Here, wasi puru nanga a brudu fu yu, a kostbaar brudu. Papa, meki wi de krin nanga santa na fesi a troon fu yu, Masra Gado, zodat siki kan wai kmoto uit wi skin, Gado. Here, dati wi kan taki, Papa, dati wi sa taki a waarheid, Papa. Here, wi sa de eerlijk tegenover yu nanga wisrefi, Papa. Here, teki abra, Papa. Here, meki siki wai komoto, Papa. Efu wan siki ati ben de, Papa, dati yu e wai en puru, Papa. Here, mi e begi, Masra Gado, ibri sani di ben de na ini wi libi, Papa, san ben de leki wan blokkade na ini wi libi, Papa. Here, mi e begi dati wi e saka den poti now, Papa. Broko puru gi wi, Papa. Efu a ben de wan altari di wisrefi ben meki, Papa, naki en broko tide gi wi, Papa. Naki en broko doro da brudu fu yu, Papa. Èn meki wan altari fu yu, Papa. Wan santa altari pe mi nanga yu, pe mi nanga mi lobi brada, mi lobi sisa kan kon èn anbegi yu wawan. No wan afgod, ma moro leki yu wawan. Fu yu nen kisi glori, Papa Yahweh. O Masra Gado, teki abra na den swaki fasi fu unu. Den worstelingen di un abi ete, den sani di un e hori ete na ini wi libi, di e tranga gi wi fu saka poti. Yepi unu fu saka poti, Masra. A ini Yesus nen, Papa. Grantangi, Papa, dati yu o reinig unu. Grantangi dati yu o du wan algemene check-up èn yu o sori unu den dei disi san wi mu saka poti. Fa un mu waka, fa un mu singi gi yu, fa un mu du sani gi yu, Papa. Dya wi de, Masra Gado. Wi wani de leki wan voorbeeld gi yu, Papa, gi trawan, Masra. Teki abra, Papa. O Masra Gado, meki a leti fu yu schijn baka na ini wi yeye libi. A ini Yesus nen, Papa. Glori gi yu santa nen. Glori gi yu santa nen. Reka mandoro si kantayaba. Reke terebo si. So kontorobo, rikantayabaha, reketerebo si, shakantaraba, riketerebo si, son kontorobo, riketerebo bo, shakanterebo si. O Masra Gado, grantangi fu suma yu de. Wi e prijs yu, wi e lof yu èn wi e ere yu. Wi e taki yu grantangi, bika wi sabi taki yu lobi wi. Yu lobi wi, Papa, èn grantangi dati yu lobi wi. Papa, wi lobi yu tu. Èn yepi unu ete wan tron, Papa. Dya wi de. Furu wi ete wan tron nanga yu yeye. No meki wi go sondro dati yu no du en gi wi, Papa. A ini Yesus nen, we glorify you. Thank you, Lord. You are the Most High God. There is no other God than only you. We worship and we adore you, Jesus. We obey you, Lord. You are the true living God. Your name is Yahweh. You are the true living God. There is no other God than only you, Jesus. You deserve all the glory, Lord. We worship you. We honor you. And we salute you, Papa, fu suma yu de. Thank you, Lord. A ini Yesus nen. Hallelujah. Amen en amen. Dank u, Jezus.